Orang tua moimbau. Tapi sungguh pun orang tua no moimbau si paibana ate sagalo ang kunya mama. Nududua salah kemudian. Baru poin dia ambo. Ko bisi Allah kedengaran suara Allah kelampauan. Allah kedatang perundiang pulau ambo balik de silang sapengka. Allah buah perundiannya kalau nak salah ambo manangan ontagisi tang yang tentang undiang telaju. Mah laba pucuk baka cambah gere bagire daun ubi laba tukuk laba tambah kini lain lo gele yang poro tadi. Tadi tentang sepulut merah kini tentang sepulut putih. Tadi tentang sampah kini lah tibu pihak ke Syria. Maru podek selang sepangka tentang itu. Mah nengkuri ala kendi no merah hila sagu no bayak la budi no nindah hila baso. Bayak budi mas sabatang rokok sabatang no langui. Indah baso sakapue Syria no nalun ba masakan. Baru pun menjadi wujud di selang sepangka mengko kesanang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Minta dimakan siriahnya agak sekapue lebih sekapue elok bana. Barasa do sampainya. Kok sentiang minta dibilai kurang minta tukuk lamah minta ditawe. Betu bana bunyi tadi. Maji ko diambo. Sekarang kato baru nama jawi. Rundiang belum mau kembalikan. Serai bapinta janji batibukan ke bakinyo. Dia inyo alama nanti. Diambo itu belum piyokan ke baki orang tua. Satu kato kamanyawe, kedua yang berkembalikan, ketiga kandak kamagiah yang bahkan kepada orang tua. Bah pulangnya orang tua, ambo di sekolah sama dalam. Sekian benar ambo. Lah sampai tua. Jika menangah kato dah tua tadi, ialah kato sabanan. Lah luri jalan nebat tampuh lapa kaji diulang sejak dulu sampai kini kan iyo itu nak. Bah jika diambo. Padi masak jaguang mupiah pukit mengenai sianak kabau. Tadi camih lombo nak kabuliah kini lah rapih lo mongko kalisong. Sebab ba ada bitu. Kok dijujung nak tajujung kok dipikul nak tapikul bana sakah untung ambo ba bilalang saya joyoke. Kok dijung kepala luncung kok dipikul bau kok rutuah. Tapi ba Allah mengatokannya. Bajak lah tersorong kai lapan pasang lelaki perukudua. Biar isu-isu nambah samui dari yang dayung bak selidik supaya kato koda batsui. Baru po di datua tadi. Mahala kedatang perundiang pulau balik di silang sapangka. Allah buah perundiannya kalau nak salah hembu menangan entagisi yang tentang yang teraju. Mah laba pucuk baka cambah gere bagire daun ubi laba tukuk laba tambah. Kini lalai no gile yang perun tadi. Tadi tentang sepulut merah kini tentang sepulut putih. Tadi tentang sambah kini lah tibu pihak ke Syria. Malungkuri ala kendi no merah hila sago no bayi ala budi no nindah hila baso. Bayak budi mas sabatang rokok sabatang nolangui indah baso sakapu Syria nalun bamasakan. Ana menjadi uji ikaranda di silang sepangka tentang cara nonang ketengah dari Syria selangkoknya. Mangko kesanang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Minta dimakan Syriahnya agak sekapue lebih sekapue elok bana. Barasa do sampainya. Kok sentiang minta dibilai kurangnya minta tukuk lamah minta tahu. Kan iyo itu punya tadi. Baru poli datua. Sekarang kato baru nama jawi undiang belum kembalikan. Serai bapinta janji batibukan kabakinyo. Dia inyo alam nanti. Dia datuk itu belum apiyukan kabakiamu. Satu kato kami jawi kedua undiang kembalikan ketiga kandak kamagiah. Baik bahkan kabakiamu. Ba pulangnya ambo datuk lah samui dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru po dia ambo tua. Menurut pasani biasa. Lama bunyi ganam bertingkah sumani kato bajawi capek undiang datuk batu tentu bakembalikan lagi. Akan tetapi, kok tembak nama lamek pandang bertujuan deteh angin nombas sau hujan pun ujung tantak pangkata tikam. Tetapi kato terlimpah pemenangkan yo kabakiambo. Tapi sungguh kon kabakiambo. Si pek bana ates segalo angkunya mamak nuduk selah kemari. Tentu diambo dapet surang dibulati dapet berdua di padua. Memutari dulu kato nyo pakai deloi perundang untuk mencari golek dan sugolek mumpemu picak selayang. Menanti pulau datuk seketiko kabak pulau dia datuk tuah. Dah sampai orang tua. Baru po di orang tua, mah nanang saribuaka piki palituati janji ganti padang kato-kato. Dapet surang di bulati, dapet baduo di paduo, dapet basamo dapet yukan. Di orang tua ada baduo batigo, kabatari bunyi kato yang pakai kabailo yu perundangan. Untuk mencari golek dan segolek, umpamu picak dan selayang. Menanti ambo seketiko kababulo di ambo, kadiyo begitu bunyi tadi. Baru po di ambo orang tua. Diambo supaya menyawak dinanyah melodi dan selesai nak tibo golek inata. Dia rancak orang tua peyukan dulu menanti ambo seketika. Kalau itu mau peyukan dulu tuak.
tuak kembali perundangan tuak. Dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak menyapuah dikaji awan membaki. Tempo de awal tadi kan yu datuk martam perundang kabaki ambo. Baru po de ambo memancong indak sekali putih mengawi indak sekali kami mengabe indak selere. Nunate ambo duduk samparan tagak sematang saraju surui saja makan. Lah bahkan tian kita tanah itu. Banyak lah de ambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Alam bo peyokan ili aja mudik lawi idage. Kini lah saciuk lana bayam sarentiang lana basi. Tajun kaya lah samulunak tajun kabatu lah samukare. Harati bana tentang itu. Lah sapakai lo kami yang salah kemari tentang kato kamajawe karun yang berkembalikan katigo kandak kamagiah kasilang sapangka amboi bahkan kepada datua. Ba pulang datua kami di sekolah samu dalam sekian bandar tua. Lah sampai orang tua. Baru po de orang tua. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Ala bapeyo kan ilie jumudia lawi idage. Kini lah saciuk lana bayam sadantiang lana babasi tajun kaya lah semulunak tajun kabatu lah semukare. Arti banata na itu lah sepakai lo orang tua na salah kemudian to. Kok tantang kato kami jawe kedua rumah ambo kembalikan kasilang sepangka bay bahkan kepada ambo. Ba pulangnya ambo orang tua lah samu di dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru po de ambo orang tua. Kok tantang kato kami jawe kedua rumah ambo kembalikan. Ada juga nomor suah. Setiap panjang menjalani kedua untung menyudahi. Angan-angan membawa sansai membawa badan hilang. Cameh jo ambo nang kanyi, tagamang jo ambo nang kejatuhan. Marupo de ambo tentang itu. Tiap di badan diri ambo, ko umur baru setahun jaguang darah baru sampuak pinang. Tinggi de ueh balun lecukwi, gapuak de lama baru nambah tangguang. Aka kurang pengalaman balun. Mahadi badan lia berasakah ketua misa besentilan. Laki sepatah bebere nesakah kurang balai. Ko iyo orang tua tertumpang ibiduk baru jelong sudah. Harian cak angin selesai tarang bulan tarang cuacu. Pepucu aru dilancarkan. Iyalah kesampai badan ke kualu. Akan tetapi ko tertumpang orang tua di biduk usang layi lah capia. Baciwi cenderung bubu kita bakai itu tengah. Ili nak tentu ke dituju mudia dan tentu ke diadang alamek ke karam badan di lautan. Kabaa sipek badan diri. Arti bana tanah itu ancak orang tua biduk nang kodonyo sampai sipek menempang badan ambo. Lah sampai tua. Baru po di tua. Ko tantang kato kamanjawe kedua rundi ambo kemalikan katigo kandak kamagiah kasilang sepangka baiban pulau kabaki ambo. Sebab ba ade baitu. Tiak di badan diri datua mahadi badan lia barang sakah kato bamisa besentilan laki sepatah bebere nasaka orang balai. Ko iyo ambo tertompang bidok baru jelong sudah. Hari ancak angin selesai tarang bulan tarang cuacu. Pepucu aru dilancarkan. Iyalah kesampai badan ke kualo. Akan tetapi ko tertompang ambo di bidok usang layi lah cabiak. Baciwi cenderung bubu buta bakai tengah. Ilia nak tentu ke dituju mudia nak tentu ke diadang. Kabaa sipai badan diri. Atia banatan lah itu ancak ambo bidok nang kondonya samo menempang badan datua kan iyo itu punya tadi. Baru po de ambo tua. Mahraminyo balai parang sagu rami de nak sarang gagak. Sakete haram ambo kepercayo sebab datua bersumpah sering galak. Sebab de ba de bitu. Kok piak de badan diri ambo ka dibaco. Mahadi badan lia barang sakah kato bamisa besentilan laki sapatah ibarai nasakah untuk ambo. Sejarah lamu ado mengatakan. Manih tapenya orang kelampayan pasti panih tapek Maroko. Kemudian aru katunggalan di tengah biduran sati kamuniang sana lalu ke kita jarang kabarang. Narih bapadang biriak-biriak sinan teren nonta sambuang. Taruh kapasa sungai limo sama so jamatan balung bulong. Sabalun sisipi bapuasu si mancong dulu nama jajah. Kalau menanggapi tuan nontu mah sampai kini menjadi sejarah. Lama salahnya orang Cimparuh sate tasabi ujung batu. Rujak banduang di kampung Paneh mangkok putih di sungai Kasai gulai paku kan iyo di kuritaji. Dan dia tasabui pekandangan sasak ketupiknya orang secincin. Lamang bamiak mudiak padang sumarih gadang sungai Saria. Lama masaknya orang sampan tuma elok sanduknya orang sikapak. Lembak non daripada itu. Kinci yang kusaliah tuma dia buka pue telah tak arah hilie perang sagu. Rampak ramia lapau bengke kailie nagari yang pek jiriak termasuk kampung sekilie. Rasanya sulit bana dia buka melapu itu matua. Sebab biriang di Kelantan bana bantu itu masa serang lagu. Lah malumnya dia ambu ayam kate. Mencaliak kawannya kaki lama ngarete. Kukunun sampai lagu 23 ayi.
Nomor umi nomor rusuh dan buat tu ko nak tentang titiak no batampung asyang ni asyang bapali asyang gua lini lalah. Ibarat balami ketiran tu sakutu na lai sagayo kuinda. Arti benar tanah itu. Ko tentang kato kam jawab keluar dia kemalikan lah dia tua. Ba kembali na tua ambola sambil dalam. Lah sampai orang tua. Baru po de orang tua kok tantang kato kamanyawe kedua rundiang bakumalikan katigo kandak kamagiah kasilang sepangka baiban pulo balik ke pakem. Baru po de ambo orang tua. Ado jo nomor umi nomor suah orang tua. Mah gadi badamo sekendoriyah gadi rantiku pariaman. Kok nyampang kato tajawi salah arang tacuriang padokan yang muku nak kama kadiadoan. Ayam kalah kampung tagadai no kamalu orang tua jo. Artinya benar tentang itu. Kok sentiang nak siya kami lay kurang nak siya kami kuat lamah nak siya kami nawet iku bana nomor umi nomor suah di buah. Sampai tua baru po di datua ada jo nomor umi nomor suah setiap panjang menyalani camih jo bunyi yang kanyu tagamang jo nang kejat tua. Kok sentiang nak siya kami lay kurang nak siya kami kuat lamah nak siya kami nawet kan iyo itu ni tadi. Baru po di ambot tua dipapik pagade te papan di balah mengkoketarian. Kota PP undiang datua kana bukan sama-sama kita bawa kana bayak. Pulangnya lah undiang silang sepangka tu. Nak kagawa tu pe melompet nak kelupo datuk di bilangan dah. Lah sampai orang tua. Kini baik tu orang tua. Malin-malin di pinggang tabiang di pancong anak jenjong butui di bawah urang ke balero. Bapilin nak kunyong sariang bategang nak kunyong putui sinan juo katiboyo. Dari padang ke padang panjang kakida jalan katanike di sinan renah tujuh koto. Pado dirantang namuhnya panjang elok dipuntan na singkit-singkit sakiro ka puno. Baru po de orang tua. Kok sentiang lay ka babilay kurang lay ka batukwa lamah lay ka batawe diambo ialah sanang dalam hati sajua dalam kiro-kiro. Kalau begitu ambo cuba-cuba melampur orang tua.